Kilka dni dzieli nas od tego, aż rozpoczną się próby do Eurowizji 2022 w Turynie. Ja mam wielką przyjemność porozmawiać z Mają Frybes, szefową polskiej delegacji tegorocznej Eurowizji i z Kamilem Staszczyszynem, szefem prasowym naszej delegacji. Czy walizki są już spakowane na Turyn? Nie, jeszcze nie. Myślę, że na dzień przed się zaczniemy pakować. Jeżeli chodzi o te kwestie sceniczne, to niemalże wszystko jest zapięte na ostatni guzik. Jeżeli chodzi o kwestie prywatne, ubrania, to na dzień przed. Tak, teraz tylko skupiamy się na występie i tym, co jeszcze możemy zrobić, co jeszcze należy zrobić, żeby było jak najlepiej. I to jest teraz najważniejsze, a nasze walizki spakujemy przed wylotem. Przede wszystkim mamy nadzieję, że się nie zgubią i że je odbierzemy na miejscu. O matko, tak. Raz była taka historia parę lat temu, także nic ważnego się nie zdarza, więc wszystko będzie dobrze. Tak, że dolecą na miejsce. Cześć. Jak najbardziej. O ten występ właśnie chciałem zapytać, o którym wspominacie. Co możecie nam zdradzić? Jak to będzie wyglądało na scenie? Bo wiemy już, że na pewno dwóch reżyserów, Tomasz Klimek, Mikołaj Dobrowolski, pracuje w tym roku nad polskim występem, co jest zmianą w stosunku do lat ubiegłych. Jak to wygląda? Jak wygląda współpraca między tymi dwoma reżyserami i czego możemy się spodziewać w Turynie? Największego możliwego show. Tomasz Klimek i Mikołaj Dobrowolski reżyserują największe koncerty telewizji polskiej, które mają bardzo dużą oglądalność. I obaj, których serdecznie pozdrawiamy, przyłożyli się do tego występu i do projektu, którym jest ta piosenka, w niesamowity sposób. Nie możemy zbyt wiele na ten moment zdradzić jeszcze, ale mam nadzieję, że widzowie będą zaskoczeni pozytywnie. Jest to ogromna scena w Turynie, którą trzeba wykorzystać. I wykorzystać tak, żeby oprócz przepięknej piosenki można było pokazać cudowny występ Krystiana. Tak, ja chcę tylko podkreślić, że wiadomo, że w tym wszystkim najważniejszy jest Krystian Ochman, że ta piosenka budzi wiele emocji, dosyć intymnych i to jest coś, na czym bardzo zależy naszym reżyserom, którzy chcą to uwidocznić, uwypuklić na scenie, więc mam nadzieję, że wszyscy fani, ale nie tylko fani, ale cała Europa, która zobaczy ten występ, będzie pod ogromnym wrażeniem. Kiedy ja miałem okazję zobaczyć nasz występ na Live on Tape, za nie mówiłem z wrażenia. I mamy nadzieję, że fani i widzowie też będą pozytywnie zaskoczeni. Tak, jeśli spodziewacie się wielkiego wow, mamy nadzieję, że tak odbierzecie tę piosenkę i występ Krystiana. W tym roku na scenie w Turynie ma być użyta woda, ma być elementem scenografii. Zdradzicie, czy chociaż trochę będzie to wykorzystane w polskim występie? Niewiele możemy zdradzać na temat tego, jak będzie wyglądał nasz występ. Możemy tylko powiedzieć, że tak, to prawda. Na eurowizyjnej scenie pojawi się woda, bo jest ona przecież elementem scenograficznym, więc z pewnością w wielu występach ta woda się pojawi. I tyle możemy powiedzieć. Zostawimy to jako znak zapytania i niespodziankę, tak jak podkreślamy. Obejrzyjcie. Agustyn Górola zdradził troszeczkę, że tam się pojawią jego tancerze na scenie. Ja chciałem też zapytać o chórzystów. Czy Krystian będzie miał wsparcie chórzystów na żywo, czy raczej to będą chórki z taśmy, które od zeszłego roku są dozwolone na Eurowizji? Wiemy, Maćku, że wiele fanów czeka na te informacje, jak będzie nasz występ. Ja muszę dopytywać. Was, naprawdę niestety, bardzo nam zależy na tym, żeby jednak to była niespodzianka. Nie chcemy zdradzać zbyt wiele, pewne informacje już zostały podane, ale resztę zostawmy jako niespodziankę. Nie potwierdzamy i nie dementujemy, natomiast ja myślę, że to jest tak, jak zdradzilibyśmy teraz fanom to, na co czekają, to już nie będzie aż takiego zaskoczenia i tej niespodzianki chyba, która jest najważniejsza, żeby poczuć, tak? Jak zobaczycie Krystiana występ na żywo. To się zgadza, ja też już nie mogę się doczekać. Są taki dreszczyk emocji, zostawmy tę niespodziankę. Ja wiem, że im więcej, takie szczegóły są bardzo ważne, szczególnie dla fanów Eurowizji, że już by chcieli coś wiedzieć, już taki chociaż troszeczkę. A my mówimy, że tak, poczekajcie z tym troszeczkę, poczekajcie jeszcze chwilę, chcemy was zaskoczyć. Zdajemy sobie sprawę z tego, że oczekiwania są wysokie, że dawno Polska nie była tak wysoko notowana w rankingach i jesteśmy tego całkowicie świadomi. Jednak staramy się też podejść do tego zdroworozsądkowo, dlatego nie chcemy zdradzać zbyt wiele z naszego występu. Chcemy się skupić na naszej pracy, ale też chcemy, żebyście wy, fani Eurowizji, dziennikarze, żeby był ten element zaskoczenia, bo to byłoby nudne, gdybyśmy teraz wszystko zdradzili. Zdecydowanie sobie zdaję z tego sprawę i na swój sposób cieszę się, że trzymacie to jako sekret, no ale jako dziennikarz musiałem spróbować chociaż. Ja wiem, bo ja czytam, bo ja
czytam wszystkie komentarze, wszystkie. Wydaje mi się, że większość komentarzy od fanów, którzy pod występem czy pod artykułami waszymi piszą. Czasem są to takie czepliwe, wiem o tym, że każdy tak musi, natomiast bardzo miło mi jest, jak czytam właśnie, że czekacie na ten moment, kiedy coś powiemy, kiedy coś ogłosimy. No to jest tak nas buduje, mi się wydaje, tak? Że fani są cały czas z nami, my to odczuwamy, że jakby na każdym kroku naszego przygotowania do Eurowizji ci fani są z nami. Czytamy komentarze wszystkich Tak? fanów. Jest nam bardzo miło czytać to, jak nas wszyscy wspierają, Tak. jak nam kibicują. My też staramy się wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom i naprawdę obiecujemy jako cała delegacja, że Tak. damy z siebie wszystko, że Krystian będzie dumny ze swojego występu, że telewizja będzie zadowolona z naszego występu oraz przede wszystkim, że fani i widzowie będą bardzo usatysfakcjonowani i wszyscy, mam nadzieję, że się wzruszą. Ja też mam taką nadzieję i rzeczywiście to wsparcie jest ogromne, z mojej strony też jak najbardziej. No nie mogę się doczekać, aż wreszcie to się zacznie i będziemy mogli Tak. zobaczyć. Jak będą wyglądały te ostatnie dni przed wylotem do Turynu? Jakie jeszcze zostały zadania do zrobienia? Na czym będziecie koncentrować się w przygotowaniach? Na tym, żebyśmy wzięli bilety i nie zgubili ich po drodze, na tym, żebyśmy wzięli polskie flagi, a żebyśmy nasz harmonogram jeszcze raz przejrzeli pewnie. Żeby przede wszystkim Krystian wypoczął na ten tydzień przed wylotem, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego i wiemy, jak będzie wyglądał ten czas w Turynie na miejscu. Jest to bardzo dużo pracy, jest to bardzo intensywny czas, wiele prób, wiele spotkań z dziennikarzami, z mediami, z innymi osobami, więc ten ostatni tydzień chcielibyśmy skoncentrować się na tych ostatnich przygotowaniach, dopięciu wszystkiego na ostatni guzik, Tak. ale przede wszystkim na tym, żeby nasz reprezentant, nasz bohater wypoczął i pojechał do Turynu z ogromną energią. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza, że to nie jest tylko ten jeden występ półfinałowy i drugi finałowy, na co oczywiście bardzo liczymy, ale właśnie szereg prób i to jest długi, długi maraton. Życzę wam dużo siły, dużo zdrowia i takiej dobrej, pozytywnej energii, którą teraz czuję, rozmawiając z wami. Niech to trwa, niech to jak kula śnieżna rośnie i da nam jak najpiękniejszy występ w Turynie. A już na co to pozwoli, na jakie miejsce, zobaczymy. Obiecujemy, że damy z siebie wszystko. Tak jest, zrobimy wszystko najlepiej jak I potrafimy. dziękujemy za Dziękujemy wsparcie. za wsparcie, bądźcie z nami. Dziękuję bardzo za rozmowę.